L'homme est une énigme, de sa naissance jusqu'à sa mort. On croit qu'on va le comprendre en le déchirant. L'enfant brise son joujou pour voir ce qu'il y a dedans. Tout homme porte en lui un Prométhée, créateur, rebelle et martyr. Le bonheur est comme l'écho, il répond, mais il ne vient pas. Dans le naufrage de votre vie, vous auriez pu vous sauver sans la honte qui est venue s'asseoir sur votre planche de salut et qui vous a fait aller au fond. Quand on est jeune, la douleur est une tempête qui vous rend malade. Dans l'âge mûr, elle n'est qu'une bise qui ajoute une ride à votre figure et une mèche blanche aux autres. Quand on est depuis longtemps sevré de la joie, on ne la demande plus. Et lorsqu'elle frappe à votre porte, vous ouvrez en tremblant, de peur qu'elle ne soit la douleur travestie. On ne peut jamais être fatigué de la vie, on n'est fatigué que de soi-même. À force de vivre, on arrive à craindre même le ciel, comme la dernière et la plus cruelle déception. Ce qui vous fait rougir dans la jeunesse, vous fait pleurer dans l'âge mûr et rire dans la vieillesse. Ceux qui commencent par rire n'ont plus, pour la fin, que le néant ou la dévotion. La connaissance du monde et de la mer se gagne dans la tempête, mais dans les yeux du vieux marin, on voit le reflet de la mort qu'il a souvent bravé. On ne nous pardonne ni nos talents, ni nos succès, ni nos amis, ni notre mariage, ni notre fortune. Il n'y a que la mort qu'on nous pardonne, et encore. La réalité est une vieille femme qui ne parle que d'elle et qui, toujours lasse, demande à être portée. Une conscience tranquille aime la solitude. Une âme coupable n'y voit qu'une prison cellulaire. Comme l'on serait patient avec tous si l'on prenait leurs défauts pour de la folie. La nuit, tout est de feu, les étoiles, les pensées et les larmes. Il faut être ou très pieux ou très philosophe. Il faut dire « Seigneur, que ta volonté soit faite » ou « Nature, j'admets tes lois », même lorsqu'elles m'écrasent.